Kardom, Rongbin. Lasi Rongbin pu ahormu ahokpet doma mate avelo. Itum Karbi Anglong along seme penan seme itum along a-history seme ahormu itum chethangpik an itum along Rongbin pu abangke. Lasi penan seme kabisas atum do pen ke itum along Karbi along ta history dolo itum along Rongbin pu ke. Lasi laso Rongbin pu ahormu ahokpet doma mate ave ma, lasi itum pini ma so abang di scientific pensi itum chinine nangji, lasi me science pensi itum chinine nangji, mate Rongbin pu ahormu doma mate ave ma, ahokpet doma ave ma, itum along 2025 lo, 2025 ma itum chinine nangji, si scientific pensi me la science itum along kadevelop seme komhek lang, lasi itum along dak science pensi itum chinine nang Rongbin pu ahormu doma mate avelo. Lasi laso aphuthak seme nephan question nangkarjudun, laso along seme lahan seme choro parlo, ning klong man seme alangliphan seme penan seme isi alang seme curiosity kedo ajoine seme neliphan seme arjudunlo, lasi laso karju apotsi alang amen seme itum dak bisa alang comment nangpidun seme itum chinine nang. Pidun Longmirjeng Ingti Kathar. Lasi Longmirjeng Ingti Kathar seme alangli seme comment nangpidunlo. Iksar itum apirthe along Rongbin doma? Lapen itum amonit pen Rongbin ko-an kacheprek lapen ko Rongbin kopilo? Labangso alamthe klardak pen video pen than pachini tha iksar pu. Alang seme choro lo, laso question nangkarjun thek apot seme alang seme ko-an e curiosity kedo ajoine si alang seme arjun theklo, me curiosity kedo apot seme alang seme ning klong seme choro lo, laso apot abang alang nangkarjudun thek apot question pu ahormu hedi. Lasi question pu ahormu itum life along do nangji. Lasi laso apot abang alangliphan seme choro lo nangkarjun thek apot, lasi itum along Rongbin seme ne seme comment theklong pen seme ne seme si curiosity dokok lo dak. Mane kachini kangtung do thukok lo, mane ke itum along Rongbin pu ahormu ahokpet doma laho pu hedi, mane ave ma laho pu. Isi chini ingtungduk, mane ladak ke bahan kepudun tali, jat tali, just kachini ingtungduk. Lasi itum along reality pu ahormu abang itum along ahokpet chinine, ahokpet pu ahormu itum ahokpet chinine, just imagination kali. Lasi itum along ahokpet ahormu chinine pu lo scientific pen seme, science pen seme itum along ke science pu ahormu abang ke itum along ahokpet kachinine aphansi itum along science pu seme kebi lo. Lasi itum along science seme itum chinine nang seme pini ma. Lasi science pen chinine nangji aphrang pu seme laso ahormu abang hedi, pini abang ne si dak voice kori seme doubt kori detlo, athe mane hen dak mane video semar ma si bang bang avedet, lasi laso abang ako non abang itum along ahokpet tinam kok pu seme generation to generation chepass bom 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 itum bisas thip ti. Lasi laso apot bisas thip abang e. Lasi laso a-mechanism, lasi laso aphan pudam itum ke pareidolia and pattern recognition pusi scientific pen itum pudamlo, science pen abang ke. Latum science pen kachini dam abang ke lason lo, lasi itum a-brain along ke lason kam kasuli pusi latum mane kori lo, mane research kori lo, pame lo, mane evidence longlo. Lasi lason thaksi cognitive biases ta dolo, pen historical gap ta lo, pen mysterious ta dolo. Lasi lason thaksi itum along penan seme lason dodolo, a-problem abang ke pusi pulo. House pen kabisas thip atum abang ke jongsi itum than seme alangtum bisas thip verji, itum along jongsi pu seme alangtum bisas sedet ti seme pu, itum along scientific way pen kachini dam hian kabor-i an abang ke alangtum bor-i detpo, mane lason seme kematha atum seme dodo pusi pu. Lasi laso matha dam ateng pulote dak abang ke isi alangtum hedi mane un-edetpo, mane a-brain along si laso apot kake seme imaginary si doverpo. Psychology and phenomenon mysteries along dolo pen itum along the role of technology and modern exploration along seme itum along dolo. Si itum along dak seme light detections and ranging si pu. Lasi light detection and ranging seme itum along satellite seme non advance olo, si lahai satellite pen seme alangtum seme kiri an seme bor-ilo, scientist atum seme, lasi angsong seme langlo, lasi lang seme penan mystery place pen longlo. Lost cities seme Amazon jungle along tame longlo, lapen kaprek kaprek ajaga along seme longlo, lahai pu seme. Lasi laso reason mane kecheng along seme than di, nani inghun binchek tangho, konane ke angbong hem chikim amtan tangho, mane rong seng amdet tangho, lahai seme isi a-reason pusi pulo, alang seme kenan ajaga longlo, kai monit atum dam un-e ajaga adim seme. Lasi lahai abang ke isi magic kali, just Rongbin pu system ta kali pusi pulo, lasi lahai abang ke isi monit atum mane ketheklongle pusi kepudam pusi pu. Lasi alangtum non pu seme evidence ave pusi pulo, lason invisible arong abang ke not only Rongbin chot kelo, mane lason avedetpo ajaga abang ke itum along ave si ave pu ya lo. Lake monit atum kabisas amtap tangho lahai pusi lason imagination amonit a-brain along mane isi ke safe kache-feel ji aphansi pini det ti pulo. Lasi itum along tame connection me dolo di, itum history along pen seme non son hala Rongbin a-history ason mati di, mane ke ron kevangpo ajoine si laso kachebin aphan seme alangtum te ke arnam chardom si lason son si pabincheklo, lapen kake seme alangtum apran chepi nangverlo seme lason seme history abang ke dokok le di, sombon seme laso history pen seme ladak itum along scientific pen research kori dam ateng pen seme asapso ke mili juli mane kachimlai ke dokoklo dak seme, itum along seme lata ron ajoine lo mati di, lasi dak seme monit atum a-brain along cell kasuli seme, nane kaphere pen ho lason ajoine si laso monit atum a-brain along son seme kevang vang pusi pu. Lasi Ladak ta isi matha dam meme lo, mane monit atum kesemar seme, lasi bonseme kabisas thipdun seme dodo, bonseme lake scientific way pen pulo. Lasi conspiracy theory along seme dolo, dak Shambhala along seme dolo, dak the hidden kingdom in Buddhist along seme do. Lasi itum Buddhist Tibetan along seme tradition along ta do. Tibetan along tradition along ke Shambhala pusi pu. Dak seme Shambhala a hidden kingdom pu do. Lasi la ahan seme dolo. Kaprek kaprek ajaga along seme itum along do lapen hollow earth ho, pini conclusion along seme dopik. Science atum jadu bisasedet kopi a-reason lo. Kopi pusi itum science atum bisasedetlo. Lapen itum along seme quantum physics pu ajat seme itum along sob seme itum along nangtum jongsi kelang interest do pute comment along seme chinidun lapen ka next video ma itum chini ma. Lalo, lasi jongsi nangtum interest, lasi nangtum kopilo matha ke ladak itum along Rongbin pu alam seme. Lasi nangtum comment along seme pachinidun tha lapen nangtum kopisi kematha ma seme comment along pachinidun non, ne seme langpo nangtum kopisi kachini, mane kachinidam ma seme laso Rongbin alam seme. Lalo lasi kadokave seme chorolo, nanglang pajut kokpo lasi pini video la-an helo, kardom.